Хӑтлӑ хваттерсем Шупашкар варринче тата экологи енчен таса вырӑнта. Чӳречерен уйсем, ҫарансемпе вӑрмансем курӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек хваттерте пурӑнас текенсене кӑларӑм хыҫҫӑнхи информаципе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енчи вунтӑваттӑмӗш микрорайонӗ ҫав тӑрӑхра пурӑнакансем лента теҫҫӗ ӑна, трактор тӑвакансен проспектӗнчи илемлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ. Пӗр чӳречинчен хула сӑнӗ уҫӑлать, тепринчен уйсем, вӑрмансем, ҫарансем. Икӗ ҫурчӗ те тӑхӑр хутлӑ пулать, кашнинче пӗр, икӗ тата виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттерсем. Анчах пӗр пӳлӗмлисем те пысӑк. Пӗтӗм вӑрттӑнлӑхӗ те ҫурта тӗрӗс проектланинче пытармасть строительство компани директорӗ Юрий Ефремов. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх ҫурт туллинчи стенасемпе уйрӑлса тӑрать. Ӑна классика технологипе виҫӗ кирпӗч хулӑнӑш ярса тунӑ. Е строительство терминологисӗр каласан 77 сантиметрпа танлашать. Ҫуртӑн никӗсӗ талккӑшӗпех монолит плитинчен. Ку вара пысӑк шайри шанчӑклӑха тата ҫурт тума ҫул ларассине ҫирӗплетет. Мастерстрой строительство материалӗсене хӑй кӑларать. Анчах та тул енчи хӑмӑр кирпӗчӗсене ятарласа Самартан кӳрсе килнӗ. Стенасем ӑшша лайӑх тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа хӗлле хваттерте ӑшӑ пулать, ҫулла вара шӑрӑх мар. Унсӑр пуҫне кашни хваттерте ӑшша шута илмелли приборсем вырнаҫтармалла тунӑ. Кирлӗ пулсан хӗлле ӑна сӳнтерӗн, ытлашши укҫа тӳлемелле пулмӗ. Мастерстрой тӑххӑрмӗш позицие иккӗмӗш кварталта, вуннӑмӗшне тепӗр ҫул вӗҫӗнче пама тӗллев лартать. Калинин урамӗнчи 18 хутлӑ ҫурт вара кама кӑна илӗртмӗ. Унти виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттертен пӗтӗм Шупашкар куҫ умне тухать. Хитре залив тата анлӑ Атӑл. Анчах та ку бонус ҫеҫ. Аялти хутра автотранспорт валли лартма вырӑнсем йӗркеленӗ. Кунта пирӗн перекрытие ҫинче ригельсем ҫук, сплошной ригельсӗр перекрытие, как говорится, мачча яп-яка. И стенасем ҫинче пирӗн питӗ ӑшӑ тытакан блоксем хураппӑр эпир. Вот ҫавӑнпа пирӗн улшӑнса тӑрать. И домӑн конфигурацийӗ вӑл пӑртак ҫӑмарта евӗрлӗрех, и ҫавӑнпа вӑл айккинчен питӗ хитре курӑнса тӑрать. Мастерстрой строительство компанийӗ ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре 12 ҫул ытла тӑрӑшать. Вӑхӑчӗ нумай та иртмен пек, анчах ҫак вӑхӑтра фирма обществӑлла тата пурӑнмалли ҫуртсем Чӑваш Енре сахал мар ҫӗкленӗ. Шупашкарсем Мастерстрой организацие пахалӑхлӑ та хальхилле хӑтлӑ ҫуртсем ҫӗкленипе пӗлеҫҫӗ.